Il y a des moments dans la vie où tout semble suspendu, où le temps lui-même hésite à avancer, comme si chaque seconde pesait sur l'âme. C'est dans un silence lourd que nous entrons, dans une pièce éclairée à peine, où une femme se tient seule. Les murs semblent murmurer des secrets oubliés, les meubles érodés par les années, et au centre, un vieil objet, une photo décolorée, une lettre oubliée, un symbole de tout ce qui a été gardé en silence. Elle regarde la photo, son regard perdu, comme si chaque pixel de cette image portait un morceau d'une histoire qu'elle n'a jamais osé raconter. Un souffle, une pause, et enfin, elle parle, d'une voix douce mais ferme. À 55 ans, elle a avoué enfin qu'il était l'amour de sa vie. Le monde entier attendait ce moment, mais peu savait que pendant toutes ces années, l'ombre d'un amour perdurait, invisible, tapie dans l'ombre des regards. La vérité, enfin, éclate. Mais la question demeure, brûlante, suspendue dans l'air comme une vérité inachevée. Était-ce le premier amour ou le dernier? L'amour qui définit une vie, qui marquera l'âme à jamais. Un amour qui, pendant des années, n'a été que murmure et non-dit, secret gardé dans le silence d'un cœur brisé par le temps. Et surtout, pourquoi avoir attendu si longtemps pour le dire? Pourquoi, après des décennies de silence, après tant d'histoires racontées, ce secret a-t-il été mis en lumière seulement maintenant? Qu'est-ce qui a changé en elle, ce soir-là, pour que l'histoire, jusqu'alors oubliée, prenne enfin vie dans le souffle d'une confession? Le murmure de sa voix devient de plus en plus audible. Ses mots flottent dans l'air, emplis de la lourdeur du temps perdu. Mais au fond d'elle, une certitude. Ce qu'elle allait dire ensuite, personne ne s'y attendait. Ce n'était pas simplement une confession, c'était une révélation. La scène s'ouvre sur un symbole ancien, une vieille lettre jaunie posée sur une table, une vérité cachée dans un objet de l'autre temps, une porte vers un passé qu'elle n'avait jamais voulu ouvrir jusqu'à ce moment précis. Et alors, tout s'éclaire. Les souvenirs de jeunesse sont comme des éclats d'or, précieux et éternels, mais souvent dissimulés sous le voile du temps. C'est là, dans ces années naïves, que naissent les premières vérités du cœur. Avant la gloire, avant le tumulte, il y avait un endroit calme, un lieu où tout semblait possible. Un lieu où les rêves se tissaient sous les étoiles d'un ciel encore vierge de toutes les blessures du monde. Dans la lumière douce du matin, un jeune visage plein d'espoir se levait chaque jour dans la routine simple mais chargée de sens. Un lycée, un café, une rue pavée. Les premières fois, les premières mains effleurant timidement, les premiers regards qui se croisent et se retiennent, comme une promesse non formulée. C'était l'aube de l'amour. Un amour innocent, mais ô combien intense, qui marquerait cette jeunesse d'une empreinte indélébile. C'était là, dans ce petit coin du monde, qu'elle apprit à aimer. Une tendresse, une caresse légère. Mais aussi une douleur muette qui, dès les premiers instants, s'installa silencieusement dans son cœur. Ce fut la première leçon. Aimer pouvait être doux, mais il pouvait aussi briser. Les premiers feux de l'amour brillent souvent de 1000 feux, mais peuvent aussi laisser des cicatrices que l'on porte toute sa vie. Elle se souvient de ce regard, de ces mains qui se frôlaient, du parfum léger d'une jeunesse insouciante. Et pourtant, derrière cette lumière, il y avait déjà l'ombre de la perte, l'ombre de la déception, la première amère de l'amour. Ce jour-là, elle a compris qu'un amour peut sauver ou détruire. Cette phrase résonne encore dans son esprit, comme un écho du passé, une vérité douloureuse qu'elle a comprise trop tôt. L'amour de jeunesse, cet amour fragile, n'était ni parfait ni éternel. Mais il était vrai, et il a forgé, malgré tout, la personne qu'elle allait devenir. Elle repense à ce moment-là, à cette première rupture qui a laissé une trace invisible, mais profonde. Un billet de train, un mot jamais envoyé, une chanson qu'elle n'a jamais oubliée. Ces petits objets, ces petits détails, sont restés comme des témoins silencieux d'un amour qu'elle n'a jamais pu effacer. Dans son cœur, il y a une cicatrice, un souvenir intact, préservé sous la surface. Un amour pur et simple, mais en même temps déchirant. Ce premier amour a marqué son âme, mais aussi sa vision du monde.
Après tout, comment peut-on aimer pleinement lorsqu'on porte en soi les ombres du passé? Les années passent, mais la première lumière de l'amour, aussi fragile soit-elle, ne s'éteint jamais complètement. Elle continue de briller en elle, quelque part au fond de son cœur, dans cette mémoire d'un temps révolu. Le monde a toujours été une scène où les étoiles brillent avec une intensité qui éclipse parfois la réalité de ceux qui les portent. La gloire, la reconnaissance, le bruit des applaudissements, le flash des caméras, et pourtant, au milieu de tout cela, une solitude qui s'intensifie à mesure que la lumière devient plus forte. C'est là, dans l'effervescence de la célébrité, que le fossé entre ce que l'on montre au monde et ce que l'on est réellement commence à se creuser. Elle se souvient de la première fois qu'elle a vu la scène, de la première lumière chaude qui a éclairé son visage, l'odeur du maquillage, le bruit des coulisses, les murmures des gens qui se pressaient autour d'elle. Ce n'était pas simplement une performance, c'était le début d'une transformation. Un pas dans un monde où l'on perd une partie de soi-même pour donner ce que les autres attendent. Chaque sourire, chaque mot prononcé semblait à la fois une libération et une prison. Les applaudissements, le regard du public, tout cela devenait un océan infini qui, au lieu de nourrir son âme, commençait à l'éroder. Elle était entourée de gens, mais en réalité, elle se sentait plus seule que jamais. Le plus étrange, c'est que cette solitude venait du fait qu'on la connaissait si bien, mais qu'aucun de ses regards ne la voyait réellement. Le bruit de la gloire couvrant le vide intérieur, un vide qu'elle n'arrivait à combler malgré tous les regards, tous les mots, toutes les récompenses. Les feux des projecteurs brillaient de plus en plus fort, mais à chaque étape, elle se sentait plus éloignée de ce qu'elle était réellement. Elle était applaudie par des milliers, mais attendue par personne. Les paroles résonnaient en elle, comme une vérité douloureuse qu'elle n'osait admettre. L'isolement n'était pas un choix, c'était une conséquence de la gloire, de ce qu'il fallait sacrifier pour être vu, mais pas compris. Elle avait tout. Ou du moins, c'est ce qu'on croyait. Mais dans les moments de calme, lorsqu'elle était seule dans sa chambre d'hôtel, entre deux interviews, deux tournées, une vérité cruelle se faisait jour. Le bruit de la gloire semblait effacer tout ce qui comptait réellement. Elle se souvenait de ces nuits solitaires, où, après avoir quitté la scène, elle retrouvait le silence. Ce silence lourd, dense, qui laissait place à la réflexion mais aussi à l'angoisse. Et dans le bruit de la gloire, elle commença à ne plus s'entendre. C'était là, au sommet, qu'elle a commencé à sentir la distance. Plus elle montait, plus elle s'éloignait de la personne qu'elle avait été. L'ombre de l'artiste qu'elle était devenue commençait à engloutir l'individu qu'elle avait un jour été. Le succès a créé une frontière invisible. D'un côté, il y avait la célébrité, la reconnaissance, et de l'autre, il y avait elle, l'être humain qui se perdait dans un monde qu'elle ne comprenait plus. Et pourtant, elle continuait à avancer, emportée par le tourbillon. Mais plus elle s'élevait, plus elle ressentait la froideur de l'air. Un air devenu trop mince, où les gens qui l'entouraient semblaient si lointains, même lorsqu'ils étaient à ses côtés. La gloire l'éloignait. Elle n'était plus que l'ombre d'elle-même. L'amour est une force qui peut tout emporter sur son passage, et parfois, il est plus fort que tout ce que l'on peut imaginer. C'est là, dans cette période de sa vie, qu'elle rencontra l'amour qui allait tout changer. Un amour pur, intense, mais aussi interdit. Un amour qui brûlait comme une flamme qui éclaire tout, mais qui, à la fois, allait la consumer petit à petit. Ils se sont rencontrés dans un moment où tout semblait être en équilibre. Un moment suspendu où la beauté de la vie prenait tout son sens. Elle se souvient de ce regard, de cette première étincelle. Ce n'était pas un regard banal. C'était un regard qui marquait, un regard qui transperçait. Ils se sont retrouvés dans une danse silencieuse, une sorte de compréhension mutuelle. Aucun mot n'était nécessaire. Tout se disait dans le silence, dans les gestes, dans les éclats de rire partagés. Elle repense à ces moments, un dîner dans un restaurant intime, leurs mains qui se frôlaient doucement sous la table, leurs conversations qui semblaient n'avoir ni début ni fin. Le monde autour d'eux disparaissait. Il n'y avait plus que leur présence, et le temps semblait suspendu. Les jours passaient, et avec chaque moment, l'amour grandissait. Mais cet amour n'était pas simple. Il était empli de contradictions. C'était un amour qui brûlait avec la même intensité qui l'effrayait.
Leurs mains se frôlaient plus qu'elles ne se touchaient. Le monde, autour, semblait disparaître. Il ne restait que le battement de deux cœurs en sursis. Elle ferme les yeux en se souvenant de ce souffle suspendu dans l'air, de l'immensité de ce moment où tout semblait possible, mais où chaque geste, chaque regard, portait en lui la douleur d'un amour qu'il ne pouvait pas pleinement vivre. Cet amour était plus que de l'amour. C'était une rencontre d'âmes. Il la comprenait mieux que quiconque. Mais en même temps, leur amour semblait maudit, trop complexe, trop interdit. Ils se retrouvaient, mais toujours dans l'ombre, dans des endroits où personne ne pouvait les voir. L'unité de leur amour semblait impossible à maintenir dans un monde qui attendait d'eux qu'ils se conformaient à une image. Mais ils étaient à l'écart, loin de tout, perdus dans leurs propres désirs. Et malgré la beauté de ce lien, quelque chose s'effritait peu à peu. Chaque moment partagé était comme une promesse, mais aussi une sentence. Un amour qui se nourrissait de l'interdit, mais qui en souffrait également. Il y avait une fragilité dans leur union, une fragilité qui devenait de plus en plus évidente à chaque rencontre. Mais chaque battement rapprochait aussi leur fin. Ces mots, simples mais poignants, résonnaient en elle. Chaque éclat de leur amour était aussi un rappel que ce moment, ce bonheur pur, ne pourrait pas durer. Elle savait au fond d'elle que leur histoire n'était pas vouée à la longévité. Il y avait trop de forces contraires qui luttaient contre elle. La société, les attentes, les non-dits, tout pesait sur eux. L'un des plus grands amours de sa vie, celui qu'elle n'oublierait jamais, était aussi celui qu'elle devait laisser partir. Ce n'était pas une rupture violente, mais une lente disparition. Un amour qui se fanait au fil du temps, comme une fleur qui se déploie dans la lumière, mais qui, au final, se fane lorsque la nuit tombe. Leurs chemins se séparaient, mais aucun d'eux n'avait vraiment choisi cette fin. C'était simplement le résultat d'un amour trop complexe, trop fragile. Cet amour n'eut pas de fin, seulement une pause qui dura toute une vie. Ce n'était pas un adieu, mais un au revoir, muet, comme si le destin lui-même avait décidé de suspendre leur histoire, de la laisser flotter dans l'incertitude, là où rien n'était jamais vraiment terminé. Les années ont passé, mais l'ombre de cet amour interdit, ce grand amour, n'a jamais quitté son cœur. Chaque geste, chaque sourire, chaque instant partagé avec lui est resté gravé, comme une empreinte indélébile dans son âme. Et pourtant, malgré tout cela, la confession qu'elle allait faire après tant d'années n'était ni dramatique, ni pleine de larmes. Non. C'était une vérité simple, mais dévastatrice. Une vérité qu'elle avait cachée au fond de son cœur, longtemps enfouie sous des couches de honte et... Elle se tient maintenant, plus âgée, mais toujours aussi pleine de cette même intensité, prête à avouer ce qu'elle a toujours su au fond d'elle. Oui, il l'a été, le grand amour de ma vie. Ce n'était pas un cri de douleur, mais une simple reconnaissance, une acceptation d'une vérité qu'elle avait fuie pendant des années. Ce grand amour, celui qu'elle n'a jamais pu oublier, n'a pas eu besoin de mots complexes. Il n'a jamais eu besoin d'être dit à haute voix, mais là, en ce moment précis, elle le de... Il y a des amours qui marquent une vie de manière irrévocable. Et celui-ci était celui qui l'a façonnée, qui a fait d'elle la personne qu'elle est devenue. Cet amour n'a pas été parfait, loin de là. Il a été ponctué de doutes, de souffrances, de séparations, mais dans son cœur, il a toujours été celui qui comptait le plus. Même à travers les années, même à travers les autres relations, cet amour est resté présent, comme un fantôme doux et douloureux, qui l'a suivi partout où elle allait. Elle se souvient de ces moments où elle l'a perdu, de cette brève séparation qui lui a déchiré le cœur. Et pourtant, malgré tout, elle n'a jamais cessé de penser à lui. Chaque chanson, chaque lieu, chaque souvenir la ramenait à lui, à eux, à ce qui aurait pu être. Mais elle ne l'a jamais dit, jamais avoué, car le monde n'était pas prêt à comprendre. Mais aujourd'hui, tout cela n'a plus d'importance. Ce qu'elle ressent enfin, ce qu'elle a toujours su, c'est qu'il était l'amour de sa vie. Elle regarde autour d'elle, son esprit envahi par les souvenirs. Un visage, une main tendue, un sourire échangé. Et puis, le silence. Elle ne pleure pas, elle n'a pas besoin de pleurer. C'est un apaisement, un soulagement, un moment de vérité pure.
Ce n'est pas un acte de rédemption, mais un acte de libération. Elle ne cherche pas la pitié. Elle ne cherche pas l'approbation. Elle veut simplement que tout soit dit, que tout soit compris. Cet amour était réel, plus réel que n'importe quelle autre chose. Elle ferme les yeux un instant, laissant la vérité s'installer en elle, dans son cœur. Ce grand amour, ce véritable amour, est celui qu'elle a toujours porté en elle, dans les silences, dans les sourires, dans les moments partagés. Ce n'est ni une histoire d'adieu, ni une histoire de regret. C'est une histoire d'acceptation. Parce qu'au fond d'elle, elle sait que peu importe où la vie l'a menée, il est l'amour qu'elle n'a jamais oublié. Je ne l'ai jamais oublié, et je crois qu'elle le savait. Ces mots sont la clé de tout. La clé d'une histoire qui ne se termine jamais vraiment, mais qui vit dans les souvenirs, dans les pensées, dans la mémoire d'un amour pur et inaltéré par le temps. Les années ont passé, les saisons ont changé, et aujourd'hui, elle se tient là, dans une lumière douce, presque dorée, qui évoque la tranquillité du crépuscule. Ses cheveux, autrefois sombres et vibrants, ont pris les teintes argentées du temps, mais dans ses yeux, il reste cette lueur indomptable, comme une flamme vacillante mais persistante. Le monde a continué sans elle, et pourtant elle est toujours là, avec ses souvenirs, ses regrets et ses vérités profondément enfouies. Elle n'a jamais cherché à tout réparer. Elle n'a jamais cherché à retrouver ce grand amour, ni à en revivre l'intensité. Le temps l'a guérie, ou du moins, lui a appris à accepter que certaines choses ne doivent jamais être oubliées, mais juste comprises. Les histoires d'amour ne sont pas toutes faites pour finir dans la gloire ou dans un happy end. Parfois, elles laissent des traces, des cicatrices qui, avec le temps, deviennent des leçons. À ce stade de sa vie, elle regarde le passé non plus avec des regrets, mais avec gratitude. Elle n'a pas besoin d'une fin parfaite. Le simple fait de savoir qu'elle a vécu cet amour, qu'il a existé, suffit à lui donner une paix,